Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Azidani ndi maguys, maguys, sipi na ngai zina apa pampangisa kuti tivule jekete, tiyambe kugwira. Okay, ndikulankhula za Noel Lipipa eti. Noel Lipipa ndi mtsogoleri wa masomphenya. Akuluakulu, ineyo kuteko pomwe ndakhalapo ndimauza akulu ena acho kunena kuti ineyo ndimasirira kuti ine MP wanga akanakhala, ndikukuwuzani ito, koma mangopezeka kuti ena aja anandiuza kuti umapezeka munthu wapotosa jombo, wavala majombo onse aku left. Ndiyefeso ndapotosa jombo, ndikufuna ndisamuke zapikisani ndi Kingston Mbewe. DPP oye! Ah, chinthu china chomwe ndifuna ndinene pano, azimayi akuno, Kingston Mbewe, nkhani ya Chisangalalo Manase Road, pano tamaliza zaka 5. Each and every time yomwe tingakhale ku meeting ina iliyonse panopo, ndinamusintha zina zinaze ndi Manase Chisangalalo Road. Fake amayesesa, koma ndikuwuzeni vuto lomwe lilipo, akuluakulu, dziko lino mmene tikudusiramo, olo a Lipipa lero mapanga zitukuko kuno amalawo, boma ilili silikufuna zitukuko kuno. Tikumvana eti? Chimodzimodzi anthu awo akuyesesa, koma chifukwa boma linadala ndi kumwera kuno, ndiye kuti apange chitukuko naona kutani kuuza msewu umene utu unavomerezedwa kalekale, koma kuti ndalama zitengedwe zikidwe painepopo zikutani? Koma osadandaula, lero ndi chani muno? Masiku amatha ndikuta ndikugona basi. Akuti kaya ndi pa 15 kaya pa 16 tizangodula khosi, ndiye kuti mavuto amene adzakatatani. Ineyo, akuluakulu, ndinosangalala kwambiri kuti ndakhala nanu. Anga anthu akunoko ndinu onyadisa kwambiri eti. Lero mwazazana choncho, ndiye tilipipa mamkono. Anthu ndaonanso kuti Kingston Mantani 2025, anthu amene watikakhala nawonso limodzi eti. Amanyumba, ine sindimakayika kuti Lipipa azadusa. Ndikuwuzeni chinthu chimodzi chomwe Lipipa chomwe azadusire. Taona ni nkhope zili uku kuno, sizinabe zabwerapo andi anthu awawa amene alili apapa samadziwa kuti kunoko ndi kwa choncho. Iya, inenso chibadwire ndakulira mtawuni kuno, sinambe ndafikapo. Wandifikisa uno ni ndani? Lipipa. Ndiye inu ngati achomwe anzanu amaonera pa screen, koma abwera kuno chifukwa cha Lipipa. Ndiye inu mungalephere kuvota? Ndiye mutu mwenunso mukukhala ngati omwewa akuzunguzikawo. Ndisanachoke ndifuna ndiwa amwene, ndisanachoke ineyo, azimayi, amayi, abwere anoyo Lipipa zangu eti. Mwana uja, mwana uja ndimaona ngati angobwerekera eti. Mwamva pamene malankhulira? Mwamumva? Ena amachita osiya zonsezi kuti zichitike. Kukakhala usogoleri wabwino, usogoleri olimbikisa, ananso amakhala ndi chidwi kuti muone kuti mwana uja chomwe anakalimbikirira kuti lero akafika paziti hello. Mwana uja anaziwa zoti olo ayediso anachionera kuti singatumize deputy kuli Lipipa, munthu umatola. Anaziwa zoti akamakala pano adani, ndiye anachuna machani akira kuziwa kuti Obama salephera kupanga zinthu amene ena amati Putin. Lipipa ndo amakani kwambiri. Amachita kuposa mfiti. Andi ndikuuzeni, ena anu omwe mukuchedwa ndikumayenda ndi makapena, muchedwa pake zonse zingokuonani pake apa mmalulutira de kenaka mfiti muli nunomi akapanga zabwino mupange chani? Support. Okay, mwana uyu bwana King, undikumbuse ndikakugulira chikwama amva. Ine ndikugulira chikwama kuti azibebedi. Komanso alipi panandiuza nkhani inache, ati Jomo mene ana awakupikisana pa sukulu apopo ndikubweresa quiz yoti ana azipikisana, eh? Lipi pato amene cholinga kuti maphunziro apite pachani. Mwana wanga ule muhano ziko mwambiri koma akasala Kingsley Mbewe anena mawu kuti usogoleri ku Malawi kuno timaona ngati msogoleri ngachite kumpanga, koma msogoleri ndi chibadwa, mmene anabadwira munthu. Ndiye mwakubadwamo mwaye mwana abadwa mwa usogolerimu, Noel alimomo. Ndikuwuzeni za Noel Lipipa. Noel Lipipa apanga zambiri, koma si magulu anthu aja oti akapanga chinthu ndiye Malawi yonse iziwe, ayi. Lero ndingokupasa chinthu chimodzi. Lero apa pali masapota a Bullets. Bullets chakuti ifike pomwe afika paja, mwina wache ndiuti ndiyemweyu, koma ataona chinthu chija, ine ndili pano, ine ndomwe nakantenga amwene, ndabwerana tenti zipanga zachani za mpira. Koma ataona kuti zinthu zazikuyenda, analolera kuti ena atani, apitirize. Ndi usogoleritu, osati usogoleri kukukanikani mukakamirabe maudindo. Apaseni ena eti. Ngati mene zilili pano eti, awaza wanyerera achoke nadani. Mayi wanga, takumana kuno ku Blantyre City South kumene kumasekulidwa chitukuko cha bridge chimene abweretsa ndi olemekezeka bambo Noel Lipipa. Chitukuko chimene chichi mwachilandira motani? Ifeyo muno Blantyre City South kulandira chitukuko chopambana kwambiri. Pasi chinthu chomwe timayembekezera kuti chingachitike pa nthawi ino, poti bridge iyo inachoka ndabwera Fred Mudzi kuti ana ambiri ku sukulu chani amavutika, ngakhale ife tomwe timavutika kuti tiwoloke chani tipite tsidya la msewu. Ndi chinthu chokoma kwambiri, ife tichitenga chinthu chopambana pa moyo wathu kunoko, poti sitimayembekezera kuti MP amene angatani tingakuma tingabwere siku lalero kusegula bridge tinachidikira kwa nthawi yayitali. Ine nyoma ndikumva kukoma kwambiri, poti ndikulimbikisa kwa anthu ena kuti bridge ndi amene aliyense kuti titha kutenga yani kuyisamalira kwa nthawi yayitali kuti isamalike. Komanso ndikuthokoza chipani cha DPP. Sitimayembekezera ndi kuti zingafike pali zingafike kunoko. Pali anthu ena kuti aboma kumene koma ukanika kupanga icho kuchipanga chinthu cha mtengo wapatali wa ifeyo, ndi chinthu chokoma kwambiri. Bridge imeneyi isanabwere, moyo unali wotani? Zimakhala bwanji kuti muwoloke malo amene achawo? Unali moyo wovuta kuti tiwoloke. Ana ambiri sukulu amakanika kupita, ngakhale ifeyo tinayendera chibale timakanika kupita chifukwa bridge inali pamoyo wathu inali pachiopsezo. Nthawi ino yavula kwa mvula imatha kugwa dera lina, kuno kusinjiri kuzaza, inali chinthu chovuta kwambiri. Ndino akubweresani olemekezeka chitukuko chimene chichacho, inuyo pokhala nzika yakunoko muchisamalira motani chitukuko chimene chichacho? Ndiye chitukuko imene iyi monga ine nzika Dziko lino la Malawi komanso dziko adera kuno kwa Manase ndichitenga chinthu cha mtengo wapatali ndipo ndichiyika mu mtima kuchisamalira kwambiri. Mwina pamenenso tikupita kuzisankho za 2025, inuyo kunoko akalembera abwera, mwatenga nawo mbali, mwakalembetsa ngati nzika yodalirika? Ndipo ndakalembetsa naso munthu woyamba, wiki yoyamba yomweyo inali munthu wokalembetsa. Takalembetsa dera kumusi kumali kumatamando CCAP, komwe timeloti abwana athu nolipa komwe akuyimira, komwe tinakalembetsa ife. Ndiyeno inuyo chiyembekezo chanu nchotani pamene tikuyembekeza kuti tikavote 2025? Tipange renew contract ya amene akuyendetsa dziko lino kapena tisinthe, pabwere oyendetsa dziko lino ena? Ineyo ndinayankhulira kuti kwa ineyo kufunisa boma ilili nditachoka kufanira kwambiri. Feyo tinalembesa pamene ma chomwe tidandaula kwambiri kwa boma ilipoli, tikupanga nkhanza kwambiri. Zinthu zikukwera siku ndi siku, chokudya chikuvuta, ana kusukulu akaningana ambiri kupita kusukulu kwa chokwera cha ma fees. Momwe kunali president wiyu wachokayi adadiwa, zinthu zosika mtengo momwe makhala life yoyo tingwalimbikisa adadi kuti abwerere boma kuti mwina zinthuzi zisinthenso, zibwere mwathu wakalekale. Ndiye kumene kuli adadiko mungakonde mutapasa uthenga wanji? Ine kumwe kuli adadiko ndikakuziwa kuti kwafunira kufunira bwino, kwafunira kampeni wabwino, kuti walimbikise komwe kuti apite pafusi kuzikhali konko, kuti alipange kampeni wamphamvu kuti anthu atsegule anthu mmakutu, ndipo anthu apange kampeni oti anthu amvetsetse, asiyanise momwe analipo iwowo ndi mmene alili pano, pasiyanise kuti dzikoli atike. Ndipo ali kuchoka kwa adatika moti pa mavuto koopsa, mafuta akukwera siku ndi siku, mafuta akusowa, anthu ambiri akukanika kukwera ma transport kwa zinthu zovuta za panali adadi. Zinthu zima zinali za simple futi, amatenga ndalama zawo zamthumba kumayika kuti mafuta akuyani, zinthu zimayenda bwino kwambiri. Ayi, tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tasangalala kucheza nanu. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.